Kalau kalian gak suka binatang buas, tapi tetap suka fakta-fakta liar, kalian pasti pengen dengerin tentang burung-burung pembunuh ini. Kasuari itu asalnya dari Papua dan punya cakar kayak belati, yang panjangnya bisa sampai 10 cm. Dia bisa lari 50 km per jam, dan sekali nendang bisa bikin luka, atau bahkan mati. Tapi tunggu, masih ada lagi. Burung unta di Afrika bisa nendang singa, dan emu dari Australia juga sama tangguhnya. Bahkan burung nasar pemakan tulang dan burung hantu yang lagi marah juga bisa bahaya. Jangan lupa like dan subscribe buat info menarik lainnya.